Nou al fer enn rekolt zordi kot mwa, get ki groser ziromon mo finn gagne, tcheke. Bon, premie zafer nou kav rekolte, se enn kalbas. Sa se enn pie kalbas ki bien pouse. Mo ti plant li dan septam. E la se koumansman novam. Gete bien, mo gagn zoli kalbas. Ki groser kalbas li ete. Bien ver. Deziem zafer ki nou kav rekolte, get li la. Sa se nou ziromon. Trouve ki groser ziromon ete. Normalman, ler sa linn koumans vinn zonn, savedir, zot trouve la, ler sa linn koumans vinn zonn, savedir zot bizin rekolte zot ziromon. Koup li. Retir li ladan. Mo bizin tir li la. Get li la. Mo rekolte enn gro ziromon. Sa pie ziromon la, mo ti plante an oktob. Oktob, wi. E la, li anviron, met li enn 10 liv par la. Zot ansam avek mo kalbas. Ziromon la inn pous dan enn bak kivet. Trwaziem zafer ki mo pe rekolte la, se leti. Gete li leti, konbien leti mo'nn gagne ladan. Katriem zafer mo pe rekolte, se zariko tann. Mo pou montre zot konbien zariko tann koumans gagne. Ek sa, li pou an detay, nou pou montre zot. Sinkiem zafer mo pe rekolte, se bred blan avek bred petsay. Ek konbien bred petsay. Normalman, koumansman novam, zot bizin fini plante an koumansman mem, zot pou gagne. Apre, mo explik zot, mo ena pie gro pwa. Get konbien gro pwa mo pe rekolte. Gro pwa plin la. Wi. E mo'nn deza fer emision lor gro pwa. Sinkiem zafer ki mo pou rekolte, se lalo. Gete bien konbien zoli lalo mo ena. E apre, siziem zafer, se piman. Get pie piman, konbien piman finn vinn rouz ek mo leti. E setiem zafer ki mo pou al rekolte biento la, se brinzel. Sa se gro brinzel. Zot rapel, dan sa labak later la, nou ti prepar, nou ti met lagres anba li. Get ki groser pie brinzel la inn vini. Ek witiem zafer ki nou pou al rekolte, se bann pomdamour ki mo'nn plante bio. Kouma zot trouve, zot kapav rekolte boukou zafer. Dan liver, zot plant pli boukou bann bred, kouma zot finn trouve. Me dan lete, bred li pa gagne otan. Lerla zot pou bizin koumans plant bann filant, kouma sa, kalbas, kouma mo ziromon, kouma bann lezot legim, patol, patison, sa li pou gagne dan lete. Alor, la, mo pou bizin koumans ras tou mo bann zafer ki, bann bred ki pou al gagn beze, e mo pou bizin met bann zafer filan. Apre isi, mo gagn bwem osi, to gagn zariko tann, ek zot bizin koumans plante aster la mem, pou ki dan novam, desam, ler saler pe vini, bann la pou raporte. Zenes, dan liver, li bien sinp, zot met tou zafer ki bann tipti kiksoz, kouma bred, kouma bann ti brinzel, li pou raport toutlong lane, bann ti piman, zot mete, li pou gagne li, zot met leti. La pe al dan desam, dan peryod saler, kot leti, nou pa pou kapav plante, li pou koumans pran oter, e li fer gagn li zis dan freser sa. Savedir sa mem dernie mwa ki mo pou plant leti la. Desam, mo pa panse mo pou plant li. Si pe fer fre, mo pou met inpe leti. Me la, sinon, li pa pou vinn zoli, kouma zot finn trouve dan mo bak. Zenn, mo espere to gagn ki idea, ki twa, si to kapav fer kiksoz, ki sa, to kapav fer sa bann legim la dan bann kivet kot twa, ek li pa difisil. Met lame dan later, to pou gagn manze. Sinon, to pou bizin met lame dan pos pou gagn manze. Mo espere to aprann kiksoz ar mwa, to aprann ki, keep like nou, keep follow nou. Mo zwenn twa dan mo lot video. Bye bye. Ciao.